Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Sunaana isummersorniaraangatta qunussutigisaripput. Qanoq ajornerpaamik pisoqarsinnaava nammineerluta isummagut annikkutsigit? Qanoq sapiisersinnaavugut? Qanorlu sapiisernitsigut angusaqarsinnaavugut? Unnummut annertunerusumik tamakku sammissavagut. Isersimaqatigivakka arnat marluk aamma sapiitsorsuit Julia maanna Louiselu tikilluangaaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik marluullusi namminersortuuvusi, soqutigisasilu nuannarisasilu immaqa aallaavigalugit suliaqartuullusi. Qanoq isillusi taanna angusimavisiuk, Julia? Uanga tassa inuuninni soqutigisakka aallaavigalugit soorunami ilinniariarsimavunga nunallu arlallit ilinniariarfigisimallugit. Taava aamma nunani allani ilinniarninni inuppassuit assigiinngitsut, aamma isummat assigiinngitsut, tassa tusarlugillu naapittarpakka, aamma oqallinneq, aamma tassani nalinginnartut atulernikuullugu, taava aamma soorlu inuit oqaloqatigineranni soorlu isumaqataanngitsut uangalu aamma isumaqatiginngisakka akueriinnartarlugit. Taava taanna aallaavigisarlugu. Maanna Louise illimmi? Tassa soorunami aqqut, qanoq, imaaliallaannaq oqaasiinnarnik ikittuaqqanik oqaluttuariuminaattorujussuuvoq qanoq angusimanerit. Kisianni taanna qunusuissuseq immaqa sapiiserneq taakkua oqaatsit naannerpaat atorlugit immaqa oqaluttuarineqarsinnaavoq. Kisianni soorlu uanga kingumut eqqarsaraangama eqqarsartarpunga meeraagallarama immaqa pigisimavara soorlu angorusutaqaraangama tassa anguniapallattarlugu. Taavalu aamma arlaatigut soorlu inuunermi aalajangerneq aamma sapiisernerusarpoq. Taanna ilissi arlaatigut qunussuteqartarnikuuisi taamatut imminut aalajangiussarsi attatiinnarnissaanut? Julia? Uanga meeraallunga ittoortorujussuunikuuvunga. Aamma soorlu ittoornerma tunuarsimaartittarnikooqaanga. Kisianni takusinnaagakku angusaqartarnanga. Taava ittoornimma aqukkaangaminga. Nalunagulu qamuuna piginnaanernik ulikkaarlunga isummersinnaasarlungalu. Taava imminut pinngitsaalaartarnikuuvunga alloriarneeqqat sapinngisakka naapertorlugit alloriarneeqqat tigusarlugit. Taava alloriarneennguit taakku ataasiakkaat naggammik amerlatsittaramik. Taava immaqa takorluukkat kanniit inga tikissinnaanngikkaluit maannakkut allornikkaat taakku atorneranni taava ullut ilaanni tikeriasaarlugu. Ja. Maanna Louise illimmi arlaatigut qunussuteqartarnikuuit? Soorunami immaqa ulloq manna tikillugu taama misigisinnaasarpunga soorlu ullut arlaanni immaqa topdirektøri arlaat sianerfigissagaangakku apersorlugu immaqaluunniit tuniniaaffigissagaangakku arlaatigut. Eqqarsarsinnaasarpunga kaa tappavanerujussuarmit oqaluutilerpara ila. Assersuutigineq. Taava kisianni eqqarsaleraangama uagutsitullu WC-miittarpoq. Tassami uagutsitullu tassami inuuvoq. Sooq taama eqqarsassuunga, tamatta naligiippugut. Apeqqutissakka taakkua siunertara ima oqaatigigukku. Taava tassa taava qununeq taanna katattarpoq. Aamma kisianni ima una pigisarakku qanoq iliuuseqanngikkuma paasinavianngilara. Ja. Arlaatigut immaqa aamma uanga soorlu arlaatigut qunusinnaasarpugut immaqa arlaatigut tamatta pigivarput kisianni taanna aquppaatigut immaqaluunniit aqunngilaatigut. Qanoq illit Julia, qanoq aqutsisinnaveersaartarpit? Uanga tassa imminut neriorsornikuuvunga soorlu sulianik aamma takussaasarpoq soorlu sapiissusimma aqussavaanga qunugisammaanngitsoq. Ila meeqqakka aamma taama ilinniartippakka. Ja. Maanna Louise illimmi? Tassa uanga immaqa taanna pigiinnarunarpara aporfiit soqutiginagit angorusutara anguniaannartarlugu soorlu. Aporfissalersuisunnaammat tuigaangama sukariaannartarunarpunga takutillugu. Tassa jo angineqarsinnaavoq. Tassami. Angorusukkaanni. Taavalu taanna eqqarsarpara arlaatigut tamatta WC-miittarpugut. Ja. Ila. Taava massakkut immikkut aamma ilissi tamassi suliaqartarpusi. Maani Louise, ukua iserfigilaarutsigit, massakkut aviisit, imaattoq assigiinngitsut sanasarpatit. Taakkua oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ja, tassa 2011 aallartippunga ilinniartuullunga Ilisimatusarfimmi. Aallartinnialerama tassami tusagassiornerup silarsuaani imatut aviisip silarsuaani misilittagaqanngivippunga. Aamma Ilisimatusarfimmi aatsaat aallartikkama, suna tamarmi nutaajuvoq, kollegiarpugut, meerartaarlaajuvugut. Tassa suna tamarmi nutaasorujussuuvoq, kisianni malugisinnaagakku aallartittariaqarlugu taanna. Misigisimallunga aallartinngikkuma piviusunngornavianngitsoq. Utaqqisinnaananga. Taava tassa aallartinnikuuvunga, taava ingerlaninni eksamenertarniarlungalu, bacheloropgaveliortarniarlungalu, aamma ukiut ingerlaqqimmat nummer to-mi meerartaaqqikkiaratta aappassaanik. Aamma ukiut ingerlaqqimmat, tassami kandidati aamma ingerlatiinnarlugu taamatut. Pikkunartorujussuunikuuvoq taamatut inooriaaseqarneq, soorlu deadlineqaannaavilluni, tassa piffissaq aalajangersimasumik saqqummersitsisariaqarluni saniatigullu ilinniarneq pingaartorujussuaq angusiffigisariaqakkat angusariaqarlugit. Taava kisianni kingumut qiviaraangama ima ugguarneq ajorpunga taamatut sukataarsimagama. Taavalu massakkut anut una, timi una, pingajuallu. Una business. Una business. Aap. Torrak, taava massakkut Juliamut saalaassaagut kisianni ilanngutassiaqqamut saalaassaagut, Juliallu isersimaqatigisamma eqqumiitsuliai alapernaasarfigisimavagut. Takanna takulaariartigu. Haluu, tamassa. Qujan. Julia, qanoruna eqqarsarlutit sanasimaviuk? Tassami ukiorpassuit uanga sammisariakka nunasiaataasimannut nunatsinni, taavalu aamma Danmarkimi suli atanerput. Taava uanga nammineq aamma inunngorpunga danskit erfalasuat atuuttoq. Kingornalu meerartaarpunga kalaallit uagut erfalasarpaareersimalluta. Taava oqaluttuarisaanitsinni kingumut aamma qiviaraangama, soorlu aamma meeqqanut oqaluttualeraangama soorlu siuligut, siulitta inuunerat, taavalu aamma naleqartitaat kulturiallu, suullu tunngavilersuutaasimanerini meeqqanik soorlu ilisimatissutissanik tunniussileraangama. Taava soorunami nunasiaataasimaneq oqaluttuarisaanitsinni ila aallarniutiginngikkaluarlugu kisianni sunniuteqartorujussuunikuugami kinaassutsitsinnut. Aajuna aamma ilaatigut atuakkiarisimasat. Qanoq isumaqarlutit? Ja, tassa una atuakkiara nipaatsumik assigiissitaarneq. Taassuma tassani sammivakka nunatsinni inuiaqatigiinni assigiinngisitaarnerput. Soqutiginartillugu takutikkusukkakku, inuiattut ineriartornitta takussutai isikkutigut. Hallo, hej, hallo, taamanikkut tassa qassi. Ima 2003 sanavara. Meeqqanut minnermik piukkussaq, meeqqat suli oqaaseqalersimanngitsut kisianni oqalukkusoqqajaallutik pisut, taava assit makkua meeqqanut quianarlutik soorlu immaqa oqalukkusulertitsisinnaaneranut tassa aallaavilimmik sanaajuvoq. Julia, aamma massakkut suliffeqarfiit assigiinngitsut erfalasulersorlugit, oqaatsit pillugit atorfiit inissisimanerat aamma kingulliit suliarisimasatit aajukkua. Ja, København saqqummersitsinermut qaaqqusaagama tassani sammigamikkut Danmarki inussiaateqarsimasutut taavalu aamma nunasiaqarsimasutut sutut inissisimanera taavalu sunniutai. Taava malunnarami danskit amerlasuut isumaqartut nunatsinni aqutseriaaseq, equngasoq, ima isikkoqarluni kalaallit nunaminni aqutsinerluttut nalusut. Taava uanga misissuigama Namminersornerullutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni aqutseriaaseq pisortatigut taavalu bestyrelsini makkua aalajangeeqataasartut oqaatsitigut qanoq inissisimanerannik misissuerujoorama. Taava tassani takussaagami amerlanerussuteqartut tassaasut danskinik oqaasillit. Tassa nunatsinni ineriartornissamut aalajangeeqataasartut. Tassani uanga soqutiginartikkakku nunatsinni aalajangeeqataasartut ineriartornerullu sumut ingerlanissaanut aalajangeeqataasartut innuttaasut immaqa oqaatsitigut ilisimasaannik aallerfigisinnaanagit, taava nammineq aamma ilisimasamminnik tunisinnaanagit, kisiannili aalajangeeqataasarlutik. Malunnarpoq GE-miittut tassa danskisut oqaasillit amerlanerussuseqartut. Aamma sumulluunniit qiviaruit tamatigut taama isikkoqarpoq. Ikittuarannguit immaqa naligiimmik inissisimapput, arlalinnik oqaaseqartuullutik. Una qiviariarutsigu. Ja, una Dansk Selskab for Virksomhedsledelse. Aamma tassani Namminersornerullutik Oqartussat piginneqataaffiginngikkaluaraara, kisianni aamma misissuigama saniatigut soqarpa nunatsinni makkua netværkit taavalu aamma soorlu politikkikkut aqunneqanngikkaluarlutik soorlu suliniuteqartut, soorlu Transparency International Greenland, taakkua soorlu oqaatsitigut aamma qanoq inissisimappat. Soqutiginarama aamma tassani ila kikkut tassani inissisimanersut taavalu inuiaqatigiinni susoqarnerani qanoq akuusinnaatiginersut. Oqaatsit soorunami, oqaatsit atukkagut aalajangertarpaat kikkut inuit akuuffiginerigut. Una ataatsimut isigalugu suna oqariartuutaava? Uanga tassani ersersikkusuppara nunatsinni ila kalaallisut oqaasillit, kalaallillu kulturianik tunngaveqarlutik inooriaasillit amerlanerussuseqartut. Taakkua ineriartornissaannut aqqutissiortut ukua oqartussaaqataasut. Innuttaasut sullittatik ilisimasaat naleqartitaallu naapertorlugit suliniuteqarpat naammappa? Qanoq ukua oqariartuuteqartut ukua? Tassa immaqa suliamma ilaasa quianarnerpaat. Kisianni aamma apeqqutaalluni kina isiginnittuunersoq. Kisianni tassa ersarippoq danskit erfalasuaninngaanniit kalaallit erfalasuat pinngortinneqarsimasoq. Taava kalaallit erfalasuata ineriartornerani, nissukullattarnerani, naammassiartornerani isiginnaartut takusinnaavaa danskit erfalasuat nungussaaq. Kalaallit erfalasuat ilivitsunngussappat naammassillugu taava danskit erfalasuat nunguttariaqassaaq. Tassa kisianni ineriartornerput. Ila nunatsinni tassa ineriartorneq taama isikkoqarpoq. Inuppassuarnut tuppallersaataasutut paasineqarsinnaavoq. Aamma marlunnik kultureqartutut inuusilinnut, imminullu marlunnik kultureqartutut isiginnittunut. Immaqa imaattornalaarsinnaavoq, nikallornarsinnaavoq. Ila. Apeqqutaavoq inuttut qanoq inissisimanerlutik. Tunuliaqutat qanoq isikkoqarpat, ilaqutat kikkuuppat. Taamaattumik paasinnissinnaasut arlaqarput tassunga. Ilaasa eqqissinerigaa, ilaasa immaqa qinngarilaaraa. Ja, ja, tassa taamaappoq. Taava kisianni ajunngilaq. Tassa eqqumiitsuliorneq anersaava inissaqartitsilluni isumaqatigiinnginnissamut. Taava tassa taanna aallaavigalugu aamma oqallinneq eqqartugassallu eqqartorneqarsinnaallutik. Ja, qujanarujussuaq takusatsinnut. Maanna Louise, illit qanoq eqqarsarpit Takullugu taamatut ilanngutassiaq. Ilisarnarpoq Juliap saqqummersittagaaninngaanniit, taavalu suliarisartagaaninngaanniit takulluni. Aamma isumaqarpunga suli pisariaqartoq, tamakkua oqallisiginissaat ingammik atorfilittat tikisittakkat eqqarsaatigissagaanni. Naluara aamma oqallisigineqarsinnaavoq aappaatigut soorlu kalaallit pisortat ikippallaarnersut immaqaluunniit kalaallit tunuarsimaarpallaaramik tikisitsisariaqartoqarnersoq. Kisianni taanna ilumoorami kulturit marluk assigiinngitsorujussuit ila nunatsinni piupput. Ingammik immaqa maani Nuummi. Soorlu illoqarfinni allanut angalagaangama naapittarpakka qallunaat kalaallisut oqaluttut. Najugaqisaminnut nunaqarfinnut illoqarfimmut ima akulerussimasut. Taava maani Nuummi soorlu avinngarusimasorujussuupput inuit imminnut. Kalaallit qallunaallu soorlu immikkuutitaartorujussuupput. Aamma taamaappoq soorlu kalaallit iluanni aamma kalaallit qallunaatullu oqaluttut taava aamma kisianni kalaallit qallunaatoorsinnaanngitsut. Aamma taakkua immikkuutitaartutut soorlu ima oqaatigineqarsinnaasarput. Ingammik ilinniartitaanerput soorlu qiviassagatsigit. Qallunaatut ingerlasorujussuupput suna tamarmik. Aappaatigut tupinnarpallaanngilaq atuakkat qallunaatoortut amerlavallaaramik. Kalaallisut atuakkat uagut eqqarsartaatitsinnut taavalu kulturitsinnut, nunatsinnut naleqqussakka amigaatigigatsigit. Kisianni aamma tassami Danmarkimut ilinniariartartut soorlu makku qaffasinnerusumik eqqarsaatigalugu. Aallartartillugit taavalu nunarsuarmi allamut periarfissaq annikitsillugit soorlu. Tassami nalunarpoq. Ima soorunami tusartalernikuuagut nunani allani soorlu juristinngortoqartoq nammineq akilerlugu. Aamma taakku periarfissaapput. Immaqa kalaallit ujartuinerusuuppata taavalu oqaatsit allanut ammarnerullutik danskit oqaasii kisiisa ima ilinniarniarsariinnarnagit aamma tyskisut tuluttut franskisulluunniit ila. Ja, taanna ilinniartoqarsinnaavoq. Suu, taanna ila, ilaatigut immaqa sulissaagut Danmarkimut, ila sulissaagut ferialissaagut immaqa soorunami ilaqutaqarut soorlu qanoq eqqaasitsisutut ila immaqa feriartarpugut. Kisianni Danmarki nunarsuaanngilaq, ila nunarsuaq aamma allanik tuniussassanik ulikkaavittoq. Julia, illit qanoq eqqarsarpit taamatut inissisimanitsinni? Uanga tassa suliniutigivara maannakkut soorlu meeqqamma oqaatsitigut killeqanngitsumik soorlu inoqatitik saaffigalugillu attavigisinnaanissaat. Aamma meeqqamik nalunngilaa siunissami soorlu tuluttut oqalukkunik periarfissat amerlanerujussuit ammaanneqassasut. Qanoq oqarniartunga. Unami ilaatigut iserfigillatsiarparput tassani oqaatigisat ila Danmarkimi misissuinerit takutippaat nunatsinni nunarput ingerlanneqarnerat ajorsimasoq ila. Taava misissorsimavatit kikkunnukua taava nunatsinni taamatut atorfit selvstyremiluunniit issiasunut ila kikkunnukua issiarrattut ila qallunaat oqaasilippassuit tassani eqqaaneqarput. Uagut kalaallit qanoruna taanna nammineerluta uagut tiguiartuarsinnaagakkit ukiorparpassuit iluatsinngereertoq ila. Tassami ila perorsagaavugut ilinniassaagut sapinngisatsinnik soorlu nunatsinni allanngueqataaniassagatta. Taava danskisut ilikkarluta, nunani allani ilinniariarluta, taava uteraangatta akisussaaffimmik tiguseqataarusulluta pigaangatta. Ilaannakkut malugisarparput naa, soorlu matoqqasut. Imaluunniit soorlu apeqquserneqartartugut piginnaasatsinnik. Taava imaassinnaavoq aamma ilutsinni taanna allanngortitassaasoq. Ima soorlu eqqarsariartaaseq una qimallugu, avataaninngaanniit ekspertinik aallaqattaarneq. Uffa ilutsinni qiviarluta piginnaasallit kikkuupput akornitsinni. qanoq taakkua nukit atorluarsinnaavagut. Taanna arlaatigut apeqquserneqartarneq, soorlu atorfilittaninngaanniit. Maani Louise, illit arlaatigut taanna ilisariviuk? Ja, ilisarnartorujussuuvoq tassa uanga ulluinnarni avaqqussinnaanngilara sunut tamanut pulasaqattaarlunga sianeqattaarneq immaqaluunniit sianinngikkaangama mailikkut immaqaluunniit ornigullunga. Hallo, maaniippunga. Ila attaveqaqattaanngikkuma nunarput ima inissisimagami, inississugaagami, pisortaqarfiit amerlangaarmata, nasaaralipparpassuit amerlangaarmata, ilaanni ulloq naasinnaasarpara soorlu apeqqut ataaseq paasiniarlugu. Apeqqut ataasiinnaq soorlu arlaannut suliannut tunngatillugu immaqaluunniit allamut, suliniutinut tunngatillugu. Taavalu tassa taakkua soorlu atorfillit ima, qanoq magteqarnertik takutissinnaasarpaat imatut soorlu. Tassami naalagaagamik taavalu soraarsinneqarsinnaannginnamik taamatut aalajangiiginnarlutik soorlu tapersersuinatik immaqa uffa immaqa tapersersuisinnaagaluarlutik, namminersortuaqqanut arlaatigut, matuunnarlugu. Naa, tassa taamaattuaannarata taamaanniarpugut. Ilaatigut aamma ukua piffissaq una kingulleq eqqartorneqangaatsiaqattaartoq. Immaqaluunniit saqqummertoqarpoq aamma ilaatigut immaqa nunaqavissut sooq suliassaq, nunaqavissunut sooq suliassaq tunniunneqanngilaq. Ilaatigut suliassarpassuit Danmarkimulluunniit nunanut allanut ilaatigut tunniussuunneqartarput nunaqavissunut tunniussinnaagaluartut. Taakkua ilissi arlaatigut aqqusaarsimavisigit? Tassa ilisarnartorujussuuvoq sumi tamanut suliffeqarferujussuit soorlu reklameliortitsisarput avataanut assersuutigiinnarlugu immaqaluunniit aviiseeraliortitsisarput. Aamma naqiteriveq eqqaaginnaraanni naqiteriveqarnikuuvugut torrattorujussuarmik. Kisianni matunikuuvoq uku suliffeqarfiit soorlu Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut, piginneqataaffigineqartullu Danmarkimut naqiterivimmut akikinnerusunut ujartuimmata. Tassani naqiterivipput eqqugaalluni matusariaqalerluni. Julia, illimmi tamat arlaatigut eqqarsaatersuuteqarpit tassunga? Eqqumiitsuliornerup silarsuaani qujanartumik tassani imaattoq kulturip iluani immaqa suliniuteqariaratta taava kulturilerisartut tassuuna soorunami nunaqqatitik imaattoq immaqa apersornerusarpaat aqqutissiorlugillu. Okay. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut. Massakkut angutip ataatsip isaanii arnat ilanngutassiaq Frederik takulaariartigu takanna. Anaanaga pissutigalugu nukittuummat taavalu asanninnermik tunisisarmat assorujussuaq. Immaqa kamallaqqinnerulaarpusi. Akisussaaffimmik tigusisinnaasut. Immaqa inunnut ikiuisinnaasut. Immaqa malussarinnerat. Ja, Frederimmut qujanarujussuaq. Massakkut tassunga sammisatsinnut uteqqilaariarutta arlaatigut sapiisertarneq. Immaqaluunniit imminut upperaluni taakkulu aalajangiussat ataannartinnissaannut imminut isummat paareqqissaarnissaat. Qanoruna isillusi tassunga pisartusi, isummasilu ataqqeqqissaarlusigit? Julia? Soorlu inuit akornanniilluni malunnartarpoq inoqatitta isumaa aamma soorunami tusarniartarigut. Taava aamma inoqatitta isummeriaasaa aamma sunniuteqartorujussuusarput. Ilaannikkut immaqa uagut nammineq qamuuna isumarput eqqumaffigivallaarnagu allat isumaat eqqumaffigivallaarlugu. Taava killissagut qaangertillugu. Taava una eqqumaffissaagami maniguutiinnarnani, kisianni nammineq pigisaq kinaassuserlu taanna ataqqillugu aallaavigigaanni taava soorunami ineriartorneq peqqinnartoq. Tikikkuminarnerusarpoq. Illit aamma ingerlaarninni piffissaqarnikuuvutit sivisuumik, kalaallisuinnaamik oqaaseqassallutit. Nunatsinniinninni taavalu qallunaarluunniit saaffigineqaraluaruit kalaallisuinnaamik oqalullutit. Taanna imminut aalajangiuffigisimanerit, imminullu taanna upperalugu aalajangernerit. Qanoq ippa tassaniilluni? Tassa silarsuaq allanngorpoq 2008 tassami aappaqarama taamani kalaaleq qallunaatut oqaaseqarnerusoq. Taava taassuma oqaatsitigut inissisimanerani aallaavigalugu ila avatangiisigut tamarmik qallunaatut oqaluleriasaarput meeqqagut allaat ila sualummik angajullequterput qallunaatuinnaq oqaluleraluarlutik. Taava uanga imminut apeqqusulerama. Inissisimaffik soorunami taama nikingatigisoq. Uanga taassumunnga naleqqussassaanga imaluunniit illuatungaani aamma taanna naleqqussassaaq. Naligiippugut. Taava takusinnaakka naamik naligiinngilagut, iliuuseqartariaqarpugut. Taava misissuerusulerama aamma inuiaqatigiit akornanni soorunami uagut taama oqaatsitigut inissisimasugut. Kikkunuku inissaqartikkigut, kikkunuku aamma inissaqartinngikkuit ilaa. Equngasoqarama. Taava tassa ukiup affaa kalaallisuinnaq oqalullunga imaattoq, projektiliorpunga. Taava taassuma kingorna tassa inuunera allannguuvippoq. Taava aamma imminut kinaassutsinnik aamma ersarissorujussuarmik, sakkortoorujussuarmik, aamma kinaarusunninnut aamma sunniuteqartorujussuuvoq, aamma aappannut ilaqutariinnut kikkunnut tamanut kammalaatinnut aamma. Maani Louise illimmi, qanoq isillutit tassani imminut aalajangiussat upperiinnavillugu ingerlatiinnarnissaa, qanoruna isiorpit? Tassa immaqa imatut assilianngortissinnaavara qamanngaanniit ikuallattoq uunangaarmat, tassa aalajangiusimaannarlugu taanna ingerlattariaqarlugu, taanna nukik uteriissuseq pigalugu. Ima inupparpassuarnik soorlu naapitsisarpunga, tapersersuisut kisianni aamma amerlanerunikuupput upperinninngitsut aallartinniarnerma tungaanut. Soorlu qaninnerpaaq aamma allaat inuk apeqqusersuinikuuvoq, apeqqusersuisarnikooqaaq aamma, qanoq isillunga, taakkua angussanerikka soorlu upperinagu, aporfissalersorlunga. Taakkumi taamaalippata, soorlu sualuppassuit soorlu aningaasaqarnerup tungaatigut. Qanoq isillutik taamatut akisutigisoq qanoq angussagakku. Taava kisianni taanna qamani pigisara aallartikkusunneq. Sakkortusimangaarmat uniinnarnanga ingerlatiinnarpara. Taakkua soorlu oqaatigineqartut, ilaatigut oqaatigineqartut immaqa qaangiinnartarlugit. Massakkulluunniit, Julia illit eqqumiitsuliani aamma oqallittoqangaatsiarpoq. Ilinnut taanna qanoq taakkua illit ajunngilaq tassa taakkuupput eqqumiitsuliakka oqallittoqarniarli ajunngilaq. Taamaattuinnaq. Ja, tassami ila allat ajornaqaaq, ineriartortitseqataassagut assigiinngitsutigut. Taava siuttuusariaqarpugut oqallitsitsinermut. Isumaqatigiinngikkuttaaq aamma ajunngilaq. Nunarsuarmi inuiaqatigiit kikkulluunniit kulturiminnik pingaartitsisut aamma tassa pingaartitaminnik sorsuuteqartarput. Ja, oqallisinngikkuttalu immaqa ingerlariaqqinnavianngilagut. Ja, oqallisinngikkuttaaq aamma paasinavianngilarput suna angujumanerlugu. Tassa. Ja, qujan. Massakkut aasiit aallakaatitassiamut saaqqilaassaagut. Massakkut Sisimiuniittoq Arnap ataatsip angerlarsimaffia alapernaasimavarput maannakkullu Nuka Alicep angerlarsimaffiani takusaanerput takulaariartigu. Avaniu, Avansitsinnga, utoqqavaliinnavali, qitornarsiartarhamassa, nanoratsiaguam, mikittuartuuguam. Maanga nuuppugut pissutigalugu maaniikkamik aataakkut aanaaliannguarlu. Taakkua perorsaaninni erninni isumassueqataapput. Taavalu qimussertartuulluta ilaa. Taanna qimussertartuuneq ernimma atugaralugu peroriartornissaa pingaartikkakku maanga nuuppugut. Taannagu arnarrivalu neqissartarattara. Hej. Yay. Anuan. Sa ini. Nuka, una aamma illuluunniit immikkut aamma oqaluttuassartaqarpoq. Tassa aatama nammineq sananikuuaa. Qamaneeqqaarnikuugaluarpoq taava qamani kivilermat maanga nuunnikuugaa Qaarsumut. Kinaana maani inunngorsimasoq? Anaanaga. Anaanaga maani illumi inunngornikuuvoq. Taava aataga aamma maani illumi toqunikuuvoq. Ja, taamaasilluni atassuteqartorujussuuvoq ilaqutariissitsinnut aamma maani ataatsimoortaratta. Ukua nerrivimmiittut qiviarutsigit, assersuutigalugu una. Qanoruna oqaluttuassartalik? Tassa tunissutisiarinikuuara una qilaatersortartumik Kamtjatkamiumik. Tassa naggueqaterput Sibiriap avannaatungaani najugallit. Riitorluta qilaatersortartooriarama aamma uanga qilaatersortartooriaramilu uannut tunniunnikuuaa una anersaanunnguaq ajortumik illersuutissara. Suu. Taavami ukua soorlu aamma alutornarluinnartut qiviariarutsigit. Suu, tassa atsuuli. Atsuuli? Ja, qanoq? Assuutit. Assuutit, ja, aappi. Tunumiut assuutaat. Tassaana Simeon Kunnitsip Anna Kuitsiualiup ernerata, assut tunniusserusulluni erninnut angajullermut sananikuussai. Suu, isumalipparpassuarnik pigisaqarputit. Immaqa angerlarsimaffiit tamarmik isiutigut isumalipparpassuarnik. Isumaqartunik illit pisataqarputit. Unami assorsuaq alutornarpoq aamma. Takullugu sunaana. Tassa ataataga immaqa suli inunngornitsoq, immaqa inunngornitta nalaani angajumalu. Arfikkamiilluni una pisiarisimagami. Paannaar. Ima. Taava ivigarsuarni imatut killuutigalugu ingerlasarsimapput. Taava ima erneqariarama assut nuannarigamikku ila palakujut. Suu. Uanga tigunikuugakku. Ukua qiviariarutsigit. Suunukua? Kamikka tuttut amianik sanaat. Tuttut niuisa amii mersuullugit. 2012-imi imaattumiikkama. Iqalunni Nunavummi. Taava nalunnginnakku tuttut amiinik kamiliortartut pissarsiorsuataaraluarama. Kammagilerakku taakaniittoq arnaq. Aikami atilik. Aika Morpak. Taama atilik. Taava takusinnaagamiuk qanoq kamitaarusutsiginersunga tuttut amiinik. Nammineq kamiliornikuunngisaannarluni. Aavaramik. Niui. Piiariarlugit, panerteriarlugit, utoqqarmi ikiortilluni sanaakkaminga. Tassa qimusseraangatta atortarpakka. Allaanerulaarpoq soorlu alersai pilaarsinnaavara allaanerugamik soorlu. Ukua fleeciusarsuit atortarpaat. Qaleriisillugit. Taava isersimatinngorsinnaalluta aamma taamaasillutik. Suu, isersimatigisarpakka illuaqqamik. Arlaatigut oqaluttuassartaqarpoq. Una pisiarinikuuara Alaskamiillunga. Siullermik una pigeqqaarnikuuara. Igaffimmilu pinnersaatigalugu nikingatinnikkuullu. Taannalu Imatut kusassaatinikuuakka iikkaminut. Taamaattarmata kalaallit ila. Taava kisianni eqqarsaatigilarlunga sooruna iikkami pinnersaatigiinnarikka atornerlu ajorlugit ila. Kulturera kusassaatigiinnarigaana ila imminut taamatut eqqarsaatigilerlunga. Taava ipissarteriarlugit atortalernikuuakka. Una mattamut iluarnerpaajasarpoq. Aamma soorlu kaagiliorluni qaqqortarissunut imaasioriaannaasarami iluartorujussuupput. Aallaqqaammut atuleraangakku imaasiortaraluarpunga ila saviimmik taamaasiortartut. Kisianni ulut allatut atugassaapput. Imatut naqeriarlugu, paffi atorlugu imatut aggugassaapput. Imatuunngitsoq. Paffi kisiat. Qasunannginnerusoq paasinikuuara. Taamatut atorlugu. Suu. Qanoruna oqaluttuassartaqarpa taanna qulleerannguaq? Tassa anaanaga inuusuttuullu, immaqa inuusuttuaranngulerluni aamma taakkuugami Danmarkimut 12-inik ukioqarlutik aallartitaasut qallunaanngorniassagamik. Taava taamatut atuarnerma nalaani una qulliarannguaq sananikuuaa. Uani kajartortaani aallartinnikuuvoq. Angajuma suli atuartunngorani Arnannguup aallartinnikuuaa takorloorlugu imaattuussasoq. Qungasequt atisartagaq. Nuersaannarlugu. Taava ingerlateruttorlugu qalipaammik allamik, qalipaammik allamut nuukkamik. Ingerlaannalernikuugamik. Takuneqarsinnaasarpoq soorlu nuersarneri ilai, soorlu uani takuneqarsinnaavoq immaqa ilai qasunganerusartut. Taava ilaanni kusanarteriarluni ilai qasoqqittarput. Tassa inuit assigiinngitsut nuersarnikuugamikku. Suu. Taava ukiuni taamannani tassa aanama, ajama, affarlitta, kaffisoriartortut. Anaanama. Ja, aamma illit anaanavi, aamma illit ingerlanikuugunarpat. Ilimagivara immaqa tungujortup nalaani illit ingerlassimassavat. Ukiut 30 ingerlanerini una nuersarneqarpoq. Ilaannikkut iverutisisarpunga nalullugu nammineq pigissanerlugu immaqa allat pigissaneraat. Taava uani pinnersaataasarpoq. Naneruuserfiugaluarpoq. Kisianni iverutigivigilernikuugakku. Uanga inuuninni pingaarnerpaajuvoq naleqartitakka aallaavigalugit erninni perorsaanissara. Taava Nuummi najugaqarluta ernikka fritidshjemmimiittarallarmata, perorsaasumik ilinniarsimasumik pissarsiorami sulisoqalerput, nunatta avataaninngaanneersoq immaqa taama oqaatigigaanni. Taavalu uagut oqaatsitsinni oqaaseqanngitsoq. Taava eqqarsaatinni ila uanga una perorsaaqatigivara ila akiliisarpunga fritidshjemmimut suleqatigiilluta erninni perorsaassaagut. Taava tassaniitiinnarallariarlugu uninngatikkallarlugu qaammat ataaseq missaa qaangiummat saaffigivara. Nå. Ernikka danskisooqalunnaajormata taamani. Aperivara, nå, erneralu attaveqatigiinniarnersoq qanoq ingerlava? Ila soqutigalugu. Taava taassuma ingerlaannaq saaffigivaanga. Tassa ernerit danskisut pikkorippallaanngillat massakkut, kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq siunissami ilinniaqqinnissaanut danskisooqaluttalernissaa. Soorlu ima uanga paasillugu, ernera tassunga tulluarsassasoq. Uffa uanga sullillunga ernikka kalaallisut oqaluttuusut perorsartussaallugit. Uanga arrangaarama, taamatut pineqarusunngingaarama, ernikka fritidshjemmimiittarunnaarput. Ila. Uanga taamatut isumaqartoqarluni perorsarneqassanngillat ernikkut. Taamaattumik perorsaaqateqarusunngilanga. Nuka Aalissimut qujanarujussuaq oqaatsinnullu. Massakkut takullussiuk qanoq eqqarsarpisi? Ilisarnarpoq. Suu. Taanna aamma Nuka Aalisip nammineerluni taanna aalajangiussimanera uanga perorsaaqatigivara ernikkalik kalaallisuinnaq oqaluttuupput. Ja. Uanga eqqarsartarpunga ila, ataata danskiuvoq, siulinni qallunaartanik ulikkaarpugut. Kisianni uanga aalajangernikuuvunga ila tassa danskit kinguaarinngilaannga, kalaallit kinguaarivaannga. Ja. Maanna Louise, illit qanoq eqqarsarpit? Ja, ilisarnarpoq. Ingammik maani Nuummi soorlu meeraqarluni, qallunaajararpassuarnik soorlu uanga meerara atuaqateqarpoq aamma kammalaateqarpoq. Ingammik atualerami malunnartorujussuuvoq soorlu qallunaatut oqallattaarniartorujussuanngornikuusoq. Uagut kalaallisuinnaq ilaa perorsarparput. Taava kisianni soorlu qallunaat oqaasii qummorujussuaq sutorujussuaq soorlu isigerpasikkai immaqa oqaasertalinngikkaluarlugu. Taava soorlu uunga killittarpunga qanoq isilluta uagut taava angajoqqaatut paasisassavarput oqaatsit suulluunniit naligiittut. Ingerlasinnaasut. Ja. Taava aamma ukua ima assigiinngissuserpulluunniit qiviariarutigu ila. Uagut kalaallit qitutsiliilluta illarnarisinnaasarpagut. Danskisuumik nutseriaraluaraangatsigit kimeeruttarput ila. Immaqa eqqarsartariaatsigut assigiinngitsorujussuupput. Ila kulturi ukua assigiinngitsorujussuit imminnut naapinniarsarinikuupput ukiorpassuarni suli iluamik amerlasuutigut immaqa iluatsinngitsutut. Sukkut ilissi maluginiarnerusarpisiuk taanna assigiinngissuserput uagut kalaallillu danskillu? Immaqa soorlu mimikki qanoq kiinarsoriaatsigut uagut oqaluttorujussuusarpugut ussersorluta. Imatut angertarpugut, naameertarpugut imatut soorlu. Tamakkukujuit. Aamma taava humorerput tassa narisagut. Illarnarisagut. Julia, illimmi qanoq eqqarsarpit? Uanga malugisarpara uanertaanna soorlu inuiaqatigiit akornatsinni ila amerlannginnatta. Taava immaqa una aamma soorlu akaareqatigiinneq. Taanna qanilaartuararsuuvarput. Taava soorlu inuit amerlasuut akornanniikkaangatta, eqqartueqatigiikkaangatta, isumasuueqqaalaarluta. Ataasiakkaarluta imatut puiguunnarlugit imaattoq ingerlarsorneq ajorpugut. Suu. Maluginiaqqaartarparput, inoqatigut sumi inissisimappat. Ila tamakkiineq uaguunerput aallaavigalugu qisuariartarluta. Aamma immaqa oqallittorsuuneq ajorpugut, soorlu neriniartarfinni caféniluunniit neriartoraangat malunnarnerpaasarpoq. Kalaallit nipikitsumik qoqianngutitsinat oqalorujoortarput. Taava soorlu allamiut tassami danskit isersimagaangamik. Nipitoorusoq! Massakkut ima oqallittuugaluarput. Qoqingajattaarpaatigut ila. Ja. Ilumoortumik ima misiginartarami kapiaarisunuku tassami. Ja. Tassuunaluunniit ila assigiinnginnerujorujussuarput. Ukiorpassuit misilereerparput. Ja. Sumamut eqqarsaatigisarpara ila Europamiut kulturianiikkami ila Europa inussiarneq ulikkaarami tattuullutillu pigami taava unammillertariaqartarami taava nipinerpaajuvugut aalassarinnerpaajuvugut tusaaneqarnerpaassaat. Nunatsinni allarujussuugami. Suu. Ja. Taavalu aamma kalaaliaqqat meeqqalluunniit ila. Taamaattunik aamma takugaangatta soorlu uanga meeraallunga ila qallunaamik. Taamatut nipitoorujorujussuarnik akornanniikkumut, soorlu uagut, qanoq taasarpaat, nalimmassartartuunerput ila immaqa taanna nipaannerulertarluta. Uangaana eqqarsartut imaassinnaavoq aamma soorlu ilaqutariit soorlu uanga aanaakkumut nalaani ila anaanakkut meeqqat 13-iupput illuaraarakasimmik. Inuppassuit taakku tamarmik ataatsikkut ila 15-iullutik oqalussagunik ila immitsinnut paaseqatigiinniarnitsinni ila inorsassaagut. Taamaammat immaqa aamma soorlu malunnartorujussuuvoq kalaallit akornatsinni soorlu kiinnarput atorlugu. Imaat paaseqatigiinniarneq taanna imaat atortarparput. Imaluunniit oqaloqatigiittarpugut oqaatsit atunngikkaluarlugit. Malunnartorujussuusoq. Taakkua massakkut ukiorpassuarni ingerlareerput. Nuna assigiinngitsorujorujussuit marluk. Eqqarsartaasitsinninngaanniit, inooriaasitsinninngaanniit assigiinngissuserput angisoorujorujussuaq. Ukiorpassuarni iluatsinngitsumik, ilaatigullu iluatsiffeqartunik soorunami kisianni iluatsinneq ajulertunut ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq. Taavalu uagut kalaallit silamut nunamullu pissusaanut ila nalimmassaqqissuulluta. Kisianni tassanngaanniit qanoq ataasiakkaat ingerlaqqissinnaavugut. Arlaatigut taanna eqqarsaatersuutiffeqarfiginikuuisiuk? Ja, immaqa soorlu inuttut qununani sumiluunniit kimulluunniit attaveqarsinnaanermut qununani. Imatut eqqarsarnani, nå, una qaffasinneruvoq uanga, taamatut maniguullunga ima isumaga anninnaveersaarlugu, kukkunissaaq annilaangaarpara taamatuunngitsoq. Kisianni soorlu inuk soorlu sumulluunniit appakaannissaminut qununani ima attaveqarsinnaanera uanga pingaarsorivara. Julia, illimmi? Uanga pingaartittorujussuarama akornitsinni soorlu kalaaleqatigut iluatsitsisimasut taakkua aamma takorusunnartarput soorlu nutaarsiassatigut, aviisitigut, assigiinngitsutigut ilaanni tarsaanneqarnissaannut ulikkaavikkami. Aamma eqqaamassavarput nunap inoqqaavisa akornanni uagut siuttuuvugut. Meeqqanik aamma taanna oqaluttuarisarpagut. Angusarsuarnik ulikkaarpugut. Angusagut nammineq angusarivagut oqaluttuarisaanitsinni. Taakkua angusagut tunniunneqarnikuunngillat, uagut nuna piumassuserput aallaavigalugu angunikuugigut. Qujanarujorujussuaq aamma maani issiaqatigisinnaagassinga. Massakkut aallakaatitsinerput tamaanga killinnialissavarput. Siullermik qujaqqippunga maani issiaqatigisinnaagassinga aammalu oqaatsissinnut imartuunut qujanarujussuaq. Ilissi aamma qanoq isummersorsinnaavisi, qanorlu tullissaanut immaqa sapiisilaarnerit nammineq misilittarsinnaavasi, piumagussi Facebookitsigut aamma misigisimasasi eqqartorsinnaallusigit allannissassinnut tikilluaqqusaangaarpusi. Aallakaatitsinerput tamaanga naajartuaalerpoq, tulliani sisamanngorpat aallakaatitseqqissaagut apriilip arfernganni. Tamassi unnuk naalluarniarisiuk aamma oqallikkusukkussi. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.